Yawqghaq yawqnavluf-anr yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqduimaf khawf iqnan tiqpov aryamq parya-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif garkawv-anr sharnoeq sharsawr dzawgeuf aryamq parya-euq baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawfni aqduimaf Christmas-euq garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer par dzaq sawrlar ma. Zaqmar Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr oeq myanr jav gar nyiq myanr tiq myanr iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma laer yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq-eu ma. Gui yaf-euq Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 6 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Teumirnae nymr ngar tiqpov par gui ma. Aqdui gharduq aqli tiq li daefle-euq mae. Aqdui-anr aqli tiq li biflaf-euq mae. Aqdui khoertav aqyawf uvlanr taef-a. Aqyawf-anr heulof-aer kur taef-a. Zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu nuinoeq nuidur bif-eu ghaq, Baoq huiq-eu Miqyaer, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu Aqda, nuisar bi of-eu Sanqpaq laer kur taef-a laer Jarlif lafkhoer bofanr taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrmyanr nyiq myanr tiq myanr-aq, Baoq huiq-eu Miqyaer laer kur-eu mae. Zaqmar Yeqsur Kali heughaq aqyawf-aq marmarni Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqduimaf-anr Jarlif lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Heqbyaer-euq sanqbof lafkhoer Miqyaer laer aer-eu dawq teudawq-aq, El laer kur-eu dawq pyeuf-eu mae. Heu-aq marmarni Yeqhawaq Miqyaer-anr bae aermawf-eu mae. Marmarni Miqyaer-anr aermawf-eu mae. Teumirnae aqduimaf-anr Jarlif heu tsanr aqgeu jeq-eu dawqtsuif aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf mawf-eu nga laer aernar, Miqyaer pyeuf-eu khawfni tsawrhaqzaq lof-aer mirtsaq khoertav daefle-awr nae Miqyaer Ermaqnoeqlar aqduimaf naeq-aer jawrle-euq mae laer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer tsawrhaqzaq lof-aer shiqshaq jir pi-awr, tsawrhaqzaq naeq-aer tiqkawv lof-aer mirtsaq khoertav jawrle-euq mae. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 6-anr nae 8 lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Aqyawf Miqyaer-anr dur-eu khawf, Miqyaer naeq-aer tiqkawv ma laer yawqhar yawqha maqtsaq geuf-a. Dawqtawvluf byaerdzae yaf jir-awr, zaqkhav tiq ghaq lof-aer oe-awr, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Yawqha-anr taqnyir duidui-awr lafyaf khoertav shirgar keuvni Miqyaer aerdawq narhaq-euq mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer lof-aer maqsawr ni maqnoeq ni mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq lof-aer daefle-euq mae. Aqjeq gharduq nga, tsawrhaqzaq naeq-aer jawrle-awr, tsawrhaqzaq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu, aqgeu jeq garkawv maeqnaeq tsovnaeq-eu, Miqyaer aqsurghaq pyeuf-eu garkawv tsawrhaqzaq-anr bisiq nyani gharduq, hawr nae Miqyaer bimr mawf, Miqyaer bidaef mawf-eu aqjeq nga laer tsawrhaqzaq-anr bimaeq bitsov, tsawrhaqzaq-anr garma bitoeq maeqnaeq le-euq laer Miqyaer iqbaxzaq deuq-anr kakhof-eu laer Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq marmarni Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqduimaf Jarlif lafkhoer haw ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur shir-eu tsawrhaq-anr khawf bi ghofdaef lar nya. Iqmalavshav irluv jaqlaer khawfni tsofngaer ni lavpyeuf nya. Kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq deuq-anr khawfni bimuiq lar nya. Naef ur-eu tsawrhaq deuq-anr khawfni naef-anr taedov nya mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq marmarni Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav daefle-euq Zaqmar Yeqsur Kali heughaq aqdui mirtsaqzaq deuq iqbaxzaq deuq naeq-aer mirtsaq khoertav daefle-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr kakhof-eu gharduq aqyawf oe-euq mae. Aqjeq gharduq nga, Miqyaer aqsurghaq pyeuf-eu nga, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr arnavni gaq-eu nga, hawr-eu Miqyaer aqduimaf-anr yawdaef aqjox-aer bidaef mawf-eu nga laer toeqmaeq naeqle-euq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq garkawv siqnya mawf nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr haw, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr dzawgeuf-awq. Aqjeq mirnae nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqduimaf-anr gaq-awr aqduimaf-anr kakhof le-euq ghaq Miqyaer pyeuf-eu mae laer iqnan yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq heu lafkhoer yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifmawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nuisar-euq laqkhaq caer jeq zaluf.